Asaphokoka mbombozone kweli amazwi ovelwano kulandela iindaba ezibuhlungu zokubulawa kwalo wayesakuba yintshatsheli yamanqindi yehlabathi izihlandlo ezibini uZolani Tete nodutyulwe wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe eMdantsane eMpuma Kapa phezolo. Umbutho we-ANC ubhengeze abagqatswa nabagaqele izikhundla zikasodolophu koomasipala abahlukeneyo kweli. Senibelise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Litshone emini ilanga kwicandelo lezemidlalo kweli ingakumbi kumdlalo wamanqindi kulandela isithwakumbe sokubulawa ngolunya kwalo wayesakuba yintshatsheli yamanqindi yehlabathi izihlandlo ezimbini uZolani Tete nodutyulwe wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe eMdantsane eMpuma Kapa phezolo. Kanti ke abakwantsasa nabasezithendeni zabenzi besiseleku kwaye usapho lubhengeze ukuba uZolani Tete uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo. Sivakele isithonga sokunduluka kwentshatsheli phezolo imela yagobela esandleni. uZolani Tete ube yintshatsheli yamanqindi yehlabathi izihlandlo ezimbini kwaye ngethuba abanqantloko bethabatha ubomi bakhe ngolunya phezolo ebesandokugqiba isohlwayo sakhe seminyaka emine kwaye ebonwabile kakhulu engxamele ukubuyela kwakho eqongeni. Ibe yi-two-time world champion, junior bantamweight and bantamweight. Ebejonge elikhulu after ebhenishiwe engumuntu osithi ufuna uba yi-three-time world champion kwa-junior featherweight. Ibiliphupha lakhe elo and elo phupha elo uyalazi with his team around him ibiza kwenzeka loo nto. Tete's been a world champion twice before. uLastborn njengoko ebesaziwa uZolani yenye yembethi manqindi ezigqibeleleyo ezithe zaveliswa yindawo yaseMdantsane kwaye ebengumzekelo omhle kakhulu kwimbethi manqindi ezisakhulayo. Abantu abasithanda isport of boxing usually say that uZolani is the face of boxing. Inside and outside the ring, indlela yoziphatha kaZolani, the discipline, the cleanliness, everything of his is just represented in boxing. Eveza indlela icala elithile la boxing. Ukanti ke uLastborn akavelanga nje waba yindumasi ebeyiyo, uyibethile ikoro wabetha nembambo, wawangqengqisa amadoda amaninzi, wawalalisa ngophotho engondlalelwanga. Tete's a good finisher, and the referee's having a look, and he's taking lots of punishment here, Cunningham. He's so accurate, and down he goes, and that's it. Umnumzana Ayanda Matiti weXaba Boxing Promotions nongomnye weenqanga zomdlalo wamanqindi uthi ukusweleka kaZolani lahleko enkulu kwicandelo lamanqindi. Ukwahlabe ikhwelo ke kurhulumente wephondo ukuba ufakane umlomo nomongameli khona ukuze uZolani akwazi ukufumana umngcwabo ondilisekileyo waseburhulumenteni wephondo. We must impress upon government that different categories of states funerals. I think the Premier of the province of Eastern Cape will have to make a representation to the President of the Republic to grant this outstanding sport athlete who has put not only Buffalo City in the map, but the country, the Republic of South Africa, by being a multiple world champion. Ukanti umbutho olawula amanqindi kweli Boxing South Africa wathulele umnqwazi uZolani Tete ngegalelo lakhe emanqindini. Le into yenzekileyo akumelanga yenzekile ngoba ke iSouth Africa abantu abanjengozolani ngabantu kumele uba bayaprotectwa, abakhulisayo nabanye abaza emva kwakhe. Ozolani bazi-role models, abantu abafuna ubona iSouth Africa iphuhla, abantu abafuna ubona iphondo labo liphuhla. Ngoku izolo silele ngezi ndaba zimbi kangaka, sixheleke kakhulu singuBoxing South Africa. Usapho lusaxhelekile kakhulu sesisiganeko kwaye usizi belubhalwe ebusweni ngethuba beludibene namhlanje. Lukwavakalise ukuba inkonzo yesikhumbuzo kaLastborn iza kubanjwa ngoLwesithathu weveki ezayo kwiholo yoluntu yaseMonti ze ayokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo. Ukanti ke abakwantsasana basezithendeni zabenzi besisiyeleku
kwaye uluntu luyacelwa ukuba luze ngaphambili nolwazi olungakhokelela ekubanjweni kwezi zijamangungwini. Phumla Ngxolo ke mfo kaTete galele ngazo zonke de kophuka neyokuhlanganisa. Usiwambisile wasenza abantu ezizweni. Skhomo, Changisa, Khudulu. I want to be remembered as umuntu who respected the sport of boxing. Ngomuntu otshintshwe life yakhe ngamanqindi. Boxing has changed my life. Zolani, last born Tete. Ukanti basaqhelekile abahlali bendawo behlala kuyo uZolani Tete kwaye bathe belulutho kakhulu ekuhlaleni ekwangumzekelo omhle nasebantwaneni. He was more of a brother to me, uZolani. Not only that, ebelulutho apha ekuhlaleni and abantwana abancinci balapha eMzantsi bebesithi look up to him. So as a boxer, committed, dedicated, and loyal to the sport of boxing, we were still looking forward for into yobana xa ebuya kule comeback aphinde abe world champion again. Mapolisa anethemba lokubamba abanye abarhanelwa emva kokufunyanwa komzi-mveliso weziyobisi kwifama yaseMusina eLimpopo. Lo mzi-mveliso uxabisa imali engange-600 million rand kwaye buvelisa isiyobisi i-crystal meth. Okwangoku sele kubanjwe abarhanelwa abahlanu ngokusiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uMweli Masilela ukusixelela banzi ngoku. Mweli, siyakwamkela, khawusixelele banzi ngokufunyanwa kwalo mzi uvelisa iziyobisi kwifama yaseMusina. Lisa ngisho nje ukuthi besikhona kulo leli plaza namuhla sibonile ukuthi impela nawubuka imishina kanye nalama chemical labo basebenzisa lapha kuyasho ukuthi lena into lebeyihlelwe ngendlela lelisecophelelweni lelisedulu kodwa ke amaphoyisa akhonile ukuthi emva ukuthi asebenze cishe inyanga letimbili alapha enzaweni akhonile ukuthi athole leli plaza aphinde abophe abantu labasihlanu kubo ke kuthiwa lababili babuya even laseMexico labanye lababili futhi babuya even laseZimbabwe bese kuba nalobuya even laseMalawi. Kodwa ke sinaye lo commissioner wamaphoyisa la esifundeni saseLimpopo, Lieutenant General Jan Schippers. Thank you very much for your time. Just briefly, how did you manage to make this breakthrough? Good afternoon, sir, and good afternoon to your viewers. We basically got information from our community and then the hawks from the national office as well as the provincial hawks under the command of General Governor and his team. Together with crime intelligence, then they started surveying the area and we got more information, and then with the help of the visible policing in Musina as well as the national task force, then we executed the operation based on all the information that they gathered around plus minus 2 months on that operation. Were you taken by shock to have such a huge operation in your area? No, I was not taken by shock. I was well informed by General Governor. The communication between myself and my senior managers are very good. We met and we said we are going to execute whatever we need to do in this province as a team. And I think, no, I was not shocked. That is the result of teamwork in the province. Do you think perhaps there are more such illicit drug laboratories in this province? Definitely there's more. Currently, I already gave instruction to all my members through the Office of General Governor, also through our crime intelligence and our normal visible policing, that we are going to increase our surveillance on all the farms, see what's happening. And we want to warn farmers. If you are having a farm here in Limpopo and you're renting it to someone, please make sure that you know what's happening on the farm because you might risk losing the farm. We're definitely going to keep our eye on those farms. We are also going to improve our footprint on the border. You can already see the results, even of the cigarettes that we confiscated in Groblersbrug. So we are definitely putting our foot on the ground. There's more boots on the ground. There's more eyes in the sky. So we will definitely, and hopefully we'll get more, but I believe there's more. And then lastly, have you managed to establish who's the owner of this farm, and are we likely to see more arrests being made? We know who is the owner of the farm. We are busy also following up on other information, the people who delivered the chemicals. So there's quite a huge investigation and it will be ongoing, and definitely there will be more arrests. We're looking forward to that. We have promised the community of this province that we will leave no stone unturned. We will fight this crime, the scourge of crime in our province day and night until we have a safe province for the inhabitants of this province.
All right, General, thank you for your time. Lisa ke nguye ke komishana wamaphoyisa la eLimpopo uyachaza ukuthi basebenzisene nemalungu emphakathi kuze kutholakale le yandzawo kanti ke basihlanu lese baboshiwe kanti futhi banalo lithemba lekuthi baningi labasatawuboshwa. Lokunye la kusho ke ukuthi sebakutfolile ukuthi ngibani kahle kahle umnikati waleli plaza. Kodwa ke lokunye lokubalekile ukuthi njengamaphoyisa basataqhubeka bahambele emaplaza lahlukahlukene njengoba basola ukuthi le akusindzawo yekugcina siyathi ukuthi nangaphambilini endaweni taboKroblesdal kuye kwatholakala yona indzawo lecishe ifane nale kungako ke manje bathi batawuchubeka bangene kulala amanye amaplaza futhi ke bantu yabagcwayisa abanikati bemaplaza ukuthi nangabe vele badade ukuthi benda bugebengu lomnjengalo bantu basengingeni njengamaphoyisa batakungena lapho bakhona ukuthi bababophe cishe ke ngiko ke lokungathi kuyavela njengoba sichubekile saye eplazini sabuya manje sakhulumisana netkhulu emaphoyisa la eBulukwane. Lisa Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uMweli Masilela ngoku masibaleke sibheke evenkileni. Umbutho we-ANC ubhengeze amagama abo bathe bafaka izicelo zokuziqatsela ukumela eliqela kunyulo luzayo lomasipala andilelungisa kunye nobabalwa lobishe bajonge ukulawula kumasipala waseNelson Mandela Bay ngelixa usekela mphathiswa wesebe lezemfundo ephakamileyo uNomusa Dube-Ncube uthe wabangomnye othe wabhengezwa njengofake isicelo sakhe sokuba ngumgqatso walombutho kumasipala waseThekwini. Ngethuba kubhengezwa amagama amalungu e-ANC afake izicelo zokuziqatsela izikhundla zokuba ngosodolophu, umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe la magama athe aphononongwa ngokumandla kuqatshelwa izigaba ezithile nokuzimisela kwalamalungu kwizikhundla azibambileyo. This is not a reward. We have taken great care in selecting those who are nominated. We have not simply asked who is most popular or who has served the longest. Kwisixeko saseGauteng, usodolophu lomasipala uDada Morero kunye noloyiso Masuku babhengezwe njengabagqatswa abaxeleshe isikhundla sokuba ngusodolophu kulomasipala. City of Johannesburg, Chikani Frank, Masuku Loyiso, Morero Dada. Ukanti kumasipala waseThekwini nophansi kolawulo lobambiswano umbutho we-ANC uthe wabhengeza usekela mongameli wesebe lezemfundo ephakamileyo njengomnye wabo bafake isicelo sokuba ngumgqatswa walombutho. Comrades, now we come to KwaZulu Natal. eThekwini Metropolitan Municipality, Dube Nomsa, Govenda Megi, Nyawo Setabani Everson. Lowo ungusodolophu womasipala waseBuffalo City uPrincess Faku ungomnye wabantu abachazwe njengabaxeleshe isikhundla sokuba ngusodolophu wesisixeko. I'm starting with Buffalo City Metropolitan Municipality. 1 Zengwa Simpiwe. 2 Faku Princess. 3 Kumbaxa Ncedo. 4 Mafu Nocawe. Ukanti babhengeziwe nabafake izicelo kwisixeko saseKapa. Western Cape, City of Cape Town, Abrams Fiona, Chao Glow, Mareldia, Pakate Lwazi, Tarantal Zelda, Teisma Jeremiah, Theron Ernest, Kido Nditini, Zondani Luvuyo. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe wayibethelela kulamalungu alombutho ukuba anoxanduva lokwenza okufanelekileyo ukanti kulindeleke ukuba eliqela le-ANC libhengeze amagama abo bazakumela lombutho njengosodolophu komasipala beli kule nyanga izayo. Mongameli we-EFF uJulius Malema undwendwele eMsunduzi eMgungundlovu KwaZulu-Natal nalapho ebegaya inkxaso yonyulo lomasipala kweli phondo. LokaMalema ujonge eqinisekiseni ukuba umbutho wakhe ufumana inkxaso yangaphambili eMgungundlovu.
We want the youth of South Africa to be led by people with vision, by people who are going to make Msunduzi look the same as before, not the way it looks now. If you go through the city center, it's like you are in a place that is not occupied by human beings. How can a person call himself a mayor when your town looks like this? You should be ashamed and even resign that I could not give my people the most basic thing. Namhlanje uYinene Mrwetyana Foundation ibambe umngcelele Clermont eKapa. Lo mngcelele sisikhumbuzo sika uYinene nowabulawa indoda eyayisebenza eposini kwiminyaka esixhenxe eyadlulayo. Kwaye lo mngcelele uye waxhaswa ngamadoda ngelimemelela ukuba uphele nya umkhwa wokubulawa kwabasetyhini nabantwana. Umama ka uYinene Mrwetyana, uNomangwane Mrwetyana, uthi uyikhumbula kakhulu intombi yakhe engasekhoyo. Watsho emchaza ukuba wayelinenekazi elithobekileyo. Ukuthethe oku ngethuba kubanjwe umngcelele wesikhumbuzo sakhe. Uyinene was bubbly. Uyinene was an intelligent young girl who passed all her modules during her June examination. Uyinene was a fashionista. She didn't just wear anything anyhow. Ukwadlulise amazwi ombulelo mayelana nenkxaso abayifumanayo belusapho susela oko kwenzeka esisiganeko. It's quite heartwarming to see the magnitude of the support. It even started last week in East London. The turnout was so good. And even today, I mean, also with her age group and the learners and students being here, I think as a family, we really feel supported. Ukanti abahlali abayinxalenye yalo mngcelele bathi iziganeko zokubulawa kwabasetyhini ngamadoda maziphele. Silapha, let us remember abantu that bafileyo ezandleni ze-perpetrators, babulala zii-perpetrators. We are here because of them. Oh, Uyinene, you name others. We are here because of them. We are here because we are still mourning. Sisakhala. I've forgiven myself. I've survived gender-based violence. I've survived trending. I've survived being put a bottle inside my vagina. I'm even surviving raising my 2 beautiful kids by myself and making it a point that currently I'm studying psychology doing my 2nd year. Sele kuyiminyaka esixhenxe susela oko wabulawayo uYinene Mrwetyana ngethuba yolanda ipasile yakhe eposini eKapa kwiphondo lentshona koloni. Bamekazibini ke kuwe mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu nakwethu ngegama ndinguye uThabile inzwakazi yabathembu mvanje ke bethu masijongeni yenjenje iMozulu leke bukeli siphawule kaloku kokuqala wona ke lo mfanekiso ogxilayo kwimisikhaneko kaloku zemvula nomoya nje kuwo wonke oMzantsi Afrika nawe uyabona apha ekhaya noko limandundu kakhulu ke izulu kwindawo ezininzi futhi lonke elapho lapha kontshona Kapa kubuye kujonge ke mbini lapha eMzantsi Afrika mpela futhi kulo lonke elapho lapha kwaZulu Natal eFree State ngokumandla futhi phaya eMpumalanga bethu ekhaya masijongela kwamaqondo okutshisa ke aphansi naphezulu siphawule ngephondo lokuqala phondo elo ke eliphaya eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke eMzantsi kuxweke kakhulu lonke nje elaphondo mpela futhi phaya ngasenxwemeni kugompo kwasekuseni ngo-13 degrees napha koMakhanda buseGqeberha futhi ngathi kubande ke ngenkwankce ngephi xa bevuka ngomso ngaye futhi u9 degrees baphila futhi ke ngolu hlobo phaya iphondo ngembukeli lisancemeni eMzantsi Afrika liphondo kaloku lase-Free State impela futhi pha kumantla walo napha kumidi njengapha koVelcom kwasekuseni ngesibhozo xa bevuka ngomso kuyabanda phaya umoya uyabuka kakhulu ubhudla eBloemfontein ngesibhozo kanti benje futhi ke emzonzundu wami kwelaa phondo kaloku laphaya entshona Kapa ndawo ezininzi zalo futhi ezizinze kwimpuma namazantsi phaya umoya ubhudla
atha kwiindawo ezininzi njengaphaya kaloku koBhofort West ekuseni futhi inkwankcengephi phaya ngesithoba xa bevuka ngomso kanti ke futhi benjenje ephondweni laphaya koNorthern Cape kwiindawo ezininzi ke mbukeli zilaphondo futhi ezikumantla nempuma kusacwengile yonke laa ntsasa ngomso wena ubuhlala phaya koQurbani ekuseni futhi ngathi kubande phaya ngomoya obhudlayo ngenxa ka5 degrees kanti futhi ke benjenje phaya ephondweni laphaya eNorthwest kwiindawo ezininzi zalo futhi ke ezizinze kakhulu kwintshona namazantsi elaphondo njengapha koDawunge ekuseni futhi ngaloo maqonda sephantsi kakhulu ngenxa yakhe ke la5 degrees benjenje futhi ke emzontsundu kwelaphondo kaloku laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela kwiindawo ezininzi futhi ezikumazantsi nentshona kwelaphondo njengapha koGermiston eSprings futhi Carletonville amaqonda sephantsi kakhulu ngesithandathu mbukeli nyuka nam ngokubanzi siliphawule elaphondo laphaya eLimpopo kwiindawo ezininzi futhi ke ezikumazantsi nentshona laphuthi uluhlala phaa koThabazimbi kwasekuseni kusemyoli nje yonke laa ntsasa ngokunjalo futhi naphaya eBilabile ekuseni bevuswa ngo10 degrees ebenjenje phaya ephondweni laphaya empumalanga kwiindawo ezininzi futhi ezisencamini nombindi kwelaphondo njengaphaya emalahleni kwasekuseni ngo10 degrees kuyabanda estandartini xa bevuka ngomso ngenxa yakhe u5 vume ekhaya ndiyivale lisonge imozulu ngephoyo lokugqibela ke liphaya bukeli KwaZulu Natal indawo ezininzi futhi ezikumazantsi wena ozinze phaya eThekwini futhi ekuseni ngo17 degrees naphaya eKokstad kuyabanda ngo5 baluvale balusonge usuku ngomso sele kumyoli noko ngaye la 20 degrees mna ndikuthanda kangaka xa ishele emyoli kamnandi mawethu.